أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، آمين يا رب العالمين. O hamdi hem zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Jačaske Allaheske dželle šanuhu, ole falinaja, olestar pomoć hem olestar oprost rodaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kas so nane le nitu početok, nitu kraj, okova kova so postojnela od sekogaš hem za sekogaš, okova kova so pero boj ingargja le tari temnica e zulumengoro, ingargja le ko nur e tevhideskoro. Neka leskoro salavati hem selami upra ko amaro najšukar primeri, upra ko amaro najšukar učiteli, upra ko Hatimul Enbija, o pečati sa e pejgamberengoro, o Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem, upra ki leskiri časno familija, upra ko leskere plemenita amala, hem upra ko sa o muslimanja, Allahumme amin. Elhamdulillah, Allaheske tebareke ve teala so akava da dive ovozmožingja muslimanenge, anda jekh dive plus te ovel len taro mubarek masek Ramadan, postimo ko mizani taro šukar bukja, Allahumme amin. Molinaja le subhanehu ve teala te priminel sa amare ibadetija, hem o najtikne, hem o najbare, hem okola kola soj tane javna, hem okola kola soj tane tajna. Hem molinaja le tebareke ve teala, o Allah tebareke ve teala ma te uskratinel amendar nijekh blagodat taro akava amaro mubarek misafiri. O misafiri kova so Allah tebareke ve teala mukhlja le bute hedijenca, a za žal amen na siem spremna te kheda len ili te la len adala hedije kova so mukhle tane angla amende. Pa molinaja le tebareke ve teala, ma sebepi amaro gunahi, ja Rab, te sprečini amen te ova barvale ko završibe taro akava mubarek masek, te ova barvale šukare deloncar, te ova barvale promenibaja ko pošukar, te ova barvale adalea so ka prostine amenge tu, hem ka primine amen akava mubarek masek, Allahumme amin. Družinaja amen e manušencar kova soj tane primer bašo celo manušipe, bašo akava umeti, primer bašo umeti dži ko sudno dive, manuša kova so lendar pošukar nane te oven. Kas o Allah dželle šanuhu mukhlja len te oven amenge primera, hem te oven amenge bukvalno sar čerajna koja tani temnica te ukrasinen o nebo. Agjaar ola ukrasingje pe životonca amaro din. Agjaar so sikavgja amen sar trebela amen te ponašina amen ki sekoja situacija, ki situacija koja amenge najpharo ko životo, ki situacija koga amen amenge iznenaduvajna ko životo, ki situacija koga siem radosna ko životo, hem ki situacija koga gubinaja amare najmanglen ko životo, hem ki situacija koga dobinaja manglen ko životo. Sa ola sikavgja amen sar trebela muslimani te ponašinel pes ko ramke šerijateske. Ko ramke e šerijateske. Soske avdive sekoj džanela nesavo ponašaj te ponašinel pes, te vakera. Ama dali tano adava ponašaj, adava ahlako, dali to tano ko ramke šerijateske, adava i tano više javer lafi. A inače sekoj džanela avdive sar trebela, te vakera, te ponašinel pe. Nikoj amendar na vakerela korkori peske, počmindo mandar, me na džanava sar te ponašinel. Na. Sekoj mislinela deka džanela te ponašinel pe, hem džanela ki odredimi situacija sar te reagirinel. Ama dali odova i tano ko ramke šerijateske, adava i tano više znak prašalnik. A ola baš pe životoja sikavgja amenge o najbitno te haljova. So te haljova najbitno? Sa so arakhlja len ko životo, ola ponašingje pes ko ramke taro šerijat. Ko granice taro šerijat. Kozom hem sine lenge pharo ko životo, ola na kergje harami baši lengoro pharipe kova so arakhlja. Nego džangje sar te ponašine pe ko ramke taro šerijat. Koga hem sine bahtale, radosna, na preteringje te ikljoven van kontrola taro šerijati taro radost. Nego palem ikergje pe ko ramke e šerijateske. Jekhe lafea, koga radujnena pe sine džanena dži kaj te radujnen pe, ma te preterinen, Koga tuguinena sine, džanena dži kaj te tuguinen, ma te preterinen. A akava i tano čačipaske pharo, osven e manušeske kaske so o Allah smilungja pes. Akava i tano čačipaske pharo, osven e manušenge kaske so o Allah smilungja pes, ov te džanel sar te ponašinel pes ko teko taro plo životo ko ramke taro šerijati. Razmislinen akaleske, nekogaš, koga ka bešen te razmislinen, baši so bilo počmindo korkori amendar, normalno ka razmislinaja, počminaja amendar, ama i tano fakti. Hem posle odova razmislinaja so desinela pe si umetea, hem ka razmislina, ka ava dži ko zaključok deka odredimi buti, ako phagili, ako rumisalili, ili ako uli, ili ako spongja pes, sa i tano soske irangjem amen ko šerijati ili iklilem van o šerijati avrijal. Bešen adava, razmislinen nekogaš šukar so slučinela pes e umetea, hem soske umeti amaro ponekogaš tano pobedonosno, a ponekogaš tano ponižimo. Odoleske soske na džangjem sar te ikera o ramke taro šerijati ki odredimi buti, bez razlika dali bašo radost, dali baši tuga, dali bašo mangipe, dali bašo mrzibe. Hadise alo amenge, kova ka mrzina, te mrzina pazindo, ki mera. Soske, odoleka so ka mrzina ko anav e Allaheske, tajsa šaj o Allah te uputinel le te ovel tuke phral, posle sa ka zamangel le. Ili kova ka mange nekas, te mange le ki mera, tajsa šaj te ovel otpadniko, pa sa ka mrzine le. Okova kas so mangela pes bizo mera, tano samo Allah tebareke ve teala. E pala leso poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, kova so tano o edinstveno ličnost upral koleste našti te ovel tu taklid. Slepo sledime. Slepo da te sledine poslaniko alejhi selam, tuke ibadeti. Tuke tano ibadeti. Van lestar kas ka sledine slepo, sa i tuke adava problemi ko Allah tebareke ve teala. Van lestar sallallahu alejhi ve sellem. Avdive ka družina amen panda jekhe životoja taro jekh amaro, te vakera, junako ko islami, o Ebul As. Ebul As ibn Rebija, radijallahu anhu, poznato tumenge sar o džamutro e poslanikoskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Insani kaske o poslaniko, sallallahu alejhi ve sellem, vakergja: Koga hem te vakerel mange sine nešto, me verujnava le. Koga hem te svedočinel sine nešto, nikogaš na phagla po lafi. A akala i tane duj odlike, vakerena učenjakija, taro muslimani. Prvo odlika, koga kerela lafi na hovavela, alo ko hadisi e poslanikoske alejhi salatu ve selam, koleste arakhangjova sarine amen za žal, počmindo mandar, deka zabranimo i te hovava pa makar ki šala. Zabranimo i te hovava pa makar šalinaja amen. Počmindo mandar, sarine ko akava hadisi pera. Arakhangjova. Soske? Bistraja amen ko momenti deka hovavaja. Bistraja amen ko momenti deka hovavaja, adaleske o poslaniko alejhi selam preciziringja pe govorea, alejhi salatu ve selam, deka zabranimo i amenge te hovava pa makar te šalina, ki šala te hovava. Hem akaja odlika so sine ko Ebul As, radijallahu anhu, nae tikni. Nikogaš na hovavgja. Znači, stalno hako vakergja, koga bi te svedočinel sine, o hako vakerela sine o poslaniko alejhi selam, hem so hem te del sine lafi, nikogaš na phagela le sine. Akava i tano odlike taro vistinska murša. Čačutnikane murša. Koga ka del lafi, protiv leste tano šaj nekogaš odova, ov adava ka kerel le ko anav Allaheske. Akala sahabija agjaar sine, asavke manuša sine. Ov sine insani kova so sine muhadžiri, na sine ensarija. Ko so družingjum amen poveke sahabencar, ensarija, Medincija, ov sine Mekalija, okova bukvalno tari Meka, tari daj, taro da, taro pleme, taro sa. Insani kova so ko aleskere najterne berša, sine te vakerav ki Meka sar amende nekoj poznato taro barvalipe. Tari šukar familija. Jako trgovco. But jako trgovco, a but pošteno trgovco. Informativno, ov tano, i Hatidža radijallahu anha tani leskiri tetka. I Hatidža radijallahu anha tani leskiri tetka. Hem ov tano insani, kova so iklilo taro barvalo semejstvo. Poznato sine taro adava deka ov sine dosta barvalo. Hem o barvalipe stekningja le prvenstveno taro pe precija, mukhle leske barvalipe, znači, mangava te vakerav deka ola sine korendan barvale, a pala ko adava so ov sine but jako trgovco. Jekh podatok leske kozom sine ov jako trgovco. Džanena tumen o Allah vakergja: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Taro odlika e Kurejšijengere sine koga ola džana sine, neli, karavanencar ki trgovija, evendaske hem nilaeske. Džana sine tari Meka ki Medina, džana sine tari Meka ko Šam, agjaar mi kerena sine ola trgovija. Sar amende te vakera akana poznato vašajra, neli, pa džana o manuša, samo lenge so zadržina pe sine but vreme, soske džana sine devencar, hem trebela lenge but phiribe, but vreme, hem sa, da hem buka da sine adaja. A plus so sine razna razbojnikija da ko drumo, sine len rizikija, hem sa adava. Prenesinela pes deka ov koga džala sine te biknel, te kerel trgovija, o Ebul As radijallahu anhu, sine le 100 deve pherde robaja, znači 100 deve pherde robaja, hem 200 rabotnikija ko adava drumo. Znači, te dikhe ki jekh dolina 100 deve robaja hem 200 rabotnikija, džane kozom manuša, sa da te han, te pijen, te keren ko drumo. A kaj lenge pare? A kaj so ka keren buti? Znači, doborom sine le pare, doborom sine le bogatstvo, doborom sine uspešno trgovco. A o poslaniko alejhi salatu ve selam pofalingja le, deka i trgovija leski sine but pošteno. Znači, but pošteno trgovco. Čak da o Kurejši, inače tumen džanen o Kurejši o pleme lengoro trgovsko. Ole tane trgovcija. O poslaniko alejhi salatu ve selam tari sira džanena kozom sine ov kvalitetno, jako, pošteno trgovco, kova so biknela sine sar te biknen sarine. Kozom sigate biknela sine, sar sarine te biknen. Adaleske da poznangja le Hatidža radijallahu anha. Taro adava da khuvgja le jako nikjahi, o Allah agjaar mangla. Hem džala Ebul As radijallahu anhu, kerela sine agjaar buti, hem poznato manuš. Ko adava vakti, samo so procvetingja, te vakera, jekh taro ruže poslanikoske alejhi salatu ve selam, i Zejnepa radijallahu anha. Samo so barili, samo so uli džuvli, šuži, hem sa adava. Pa normalno, mukhena pe sine ko poslaniko alejhi salatu ve selam, sekoj te roden la bojrake ili romnjake. Sebepi odova džanena taro kova pleme ikljola, hem i Hatidža radijallahu anha sine taro pleme kova so sine dostojinstveno, a hem džanena tumen i Hatidža radijallahu anha, i sine džuvli koja so sine la pare, buti, rabotnikija, hem sa adava. A hem o poslaniko alejhi salatu ve selam ma te kera lafi taro kova pleme avela, hem tari daj hem taro dad. Ola tane poznata ki Saudija, toga sine ola jekh taro najpoznato pleme e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Hem džana sine rodena la poglavajra, rodena la namesnikija, rodena la e Zejnepa. Ama o poslaniko alejhi salatu ve selam na dengja e Zejnepa. Sa dži kote na rodingja la o Ebul As radijallahu anhu. Pazinen akava akana, khuvena la ko nikjah e Zejnepaja radijallahu anha. Neli, ovela ženimi, Ummul Kulsum, ovela i Rukaja, samo i Fatima tikni tani ko adava vakti. Soske isi razlika taro pe phenja ko berša. Ženena pe poslanikoske alejhi salatu ve selam o čhaja, hem pazinen akana akava. Samo šukolena. Soske ko adava vakti panda na sine objavimi zabrana te khuvel mušriko muslimankaja ko nikjahi. Dozvolimo sine. Panda na ali zabrana kuransko ajete deka nane dozvolimo. Mušrikoni kerena, a oj kerela Ebul Ase radijallahu anhu, i Zejnepa radijallahu anha. Koga te vakera počmingja te svetinel i objava ki Meka, koga počmingja o Allah tebareke ve teala e manušen poharica te uputinel len ko dini, togaš tumen džanena so slučingja pes, počmingje o Kurejšije protiv o poslaniko alejhi salatu ve selam, te organizirinen pes, te mangen te ovel bitka taro Bedr, neli. Hem sa adava, ki krajka, iklilo poglavajra taro Kurejšije, kedingje pe maškar peste o starešine hem vakergje: Akala sar šaj amen agjaar te kera? Dikhen, sar o Kurejšije kerena pe sine ko adava vakti, hem nane len vera, nane len dini ahi. Isi len pretsongoro batilsko verujbe, kova so na džanena ni o početok leskoro, ni o kraj. Znači, isi len politeizam e manušen, hem dikhen samo isi len mržnja sprema ko muslimanja, a agjaar i muslimanja trebela te oven sprema ko kjafirja. Kedena pe so vakerena, dobro be, akala amen ka borina amen e Muhammedea. Ka borina amen lencar, dali, ka ovel bitka, bitka na Bedr spreminela. E sar tumen, vakerela, ka borinen tumen lea, tumare čhave kerena le, leskere čhaven? Soske, vakerela, pomožinena le ko adava? Naredinen tumare čhavenge te mukhen le leskere čhaven. I mržnja lengiri kači ko poslaniko alejhi salatu ve selam. Znači, na mangena sine ni familija poslanikoskiri te ovel rahati. Na mangena odova. Znači, o brakja lengere te čhinen, te phagen, te keren lenge zulumi. Agjaar ni kerena sine poslanikoske alejhi salatu ve selam. So nesma be baši Ummu Kulsum hem i Rukaja, mukhle len o Roma. Mukhle len, ola irangje pe ko poslaniko alejhi salatu ve selam. Hem samo so šungja o poslaniko alejhi selam deka ola ale peske adaleske, ora dungja ko poslaniko alejhi selam. Primingja pe čhajen. Ola mušrikija tane. Ama so odnesinela pes bašo Ebul As, vikinena le ola hem vakerena, šunea li, pa tu da sine ko lese. Pa kova, pa te mukhe Zejnepa. Sa so kergje okola? Irana, vakerela, leske ko dar, vakerela, amen ka počmina bitka. Pa Ebul As radijallahu anhu vakergja, vakerela, vallahi, so mangena keren, me na mukhava la. Ma nae ma lencar ništo. Nae potreba me te mukhav la. Vakerela, agjaar bi ova. Vakerela, te džane deka ka dukhav tut hem tut hem la. Odova. Počminela i bitka na Bedr. Silaja lena le ki bitka. Ebul As, ov na mangla ni te iklol, ni sine le nešto kaši ko poslaniko alejhi selam, ni nesavi mržnja posebno te ovel le. Oja nane muslimani, ama nane le dar ništo e muslimanencar palem. Ništo. Silaja plemensko mora te iklove ki bitka. Iklile ki bitka. Hem džanena sar sine, sar završini i bitka, pobedingje o muslimanja, hem lele zarobenikija. Jekh taro zarobenikija kas so zarobinena o muslimanja tano Ebul As. Anena le sar zarobeniko ko poslaniko alejhi selam. I čhaj leskiri ki Meka. Leskere džabutre anena ki Medina. Astargje le sar zarobeniko. Khuven ko akava filmi tu muslimani, hem te ovel tut asavki situacija. Sar ka kere, sar ka ponašinel pes manuš, ali ove. Avena, ništo, odova tano šerijati peske šerijati, pravda i peske pravda. Koj mangela neko, ka setinena tumen. O poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja Omereske, Omer, koga dikhe Albase nekako, štedi leskoro životo. Da iklilo namerno ki bitka. O plemi ka gel, a, ka ja Resulallah, me te dikhlum me kako koja strana. Na garantirinava tuke ništo, pale te kako. Ki smisla, na te na počitujnen le, nego Omeri sine Omeri. Koj okotar, ov leskoro neprijateli tano. A koj akatar tano leskoro prijateli. Pa džanen Ebu Bekr štitingja le, e Abase, hem sa, adava te perel sine Omereske ko vas, a vas ne završimo. Sekoj lendar sine imanea ko Allah, ko asavko stepen, kova so sine. Anena le, e akana o sar so džala, o poslaniko alejhi salatu ve selam dozvolinela e Kurejšijenge te aven parenca, taro 1000 dži ko 1500 dirhemija, oslobodinela pe sine jekh robo. Ko adava vakti sine vredna pare, i nekoj zlato oslobodinena sine pe čhaven, nekoj pe romen, nekoj pe phralen. Te šaj o muslimanja te baron lengoro barvalipe, te ovel len te kinen oružje, te kinen bitkenge, grasta, hem slično. Avena tari Meka non stop manuša, ko poslaniko alejhi selam, oslobodinena pe zarobenikon so lilja len o poslaniko alejhi selam, akana platinena peske. Hem sa agjaar. Sa dži kote na avela jekh manuš anda ko poslaniko alejhi selam. Hem vakerela leske, akala Muhammed, me sijum o izaslaniko e Zejnepakoro. Te čhaja. Akala, man akala bičhalgja man ti čhaj. Hem dengja, vakerela, nešto so ka otkupinel pe romen. Pa poslaniko alejhi salatu ve selam na sine le akate, pašta kana kaj mi čhaj ma te lav lata. Na, Koj mangela nek ovel. Šerijati, šerijati. Setinena tumen izjavaja. I Fatima te ovel, mi čhaj te čorol se, me lakoro vas ka čhinav se. Kola tamo. Dela akava phralela. Solea ka iskupinel pes. I koja izvinel pe ko poslaniko alejhi selam. O vrlicaja tari Hatidža radijallahu anha. Koja so dengja li daj, pa kergja lake bijat. A tumen džanena kozom o poslaniko alejhi salatu ve selam sine emotivno koga kerela pe nešto baši Hatidža lafi. On sine but emotivno, a leske najpharo. Koga dikhli o grlica o poslaniko alejhi salatu ve selam, perel lestar asva taro jakha. Setingja pe ki Hatidža radijallahu anha. Leli o grlica o poslaniko alejhi selam, hem ponašingja pe sar so ponašinela pe o najpravedno manuš. A vallahi, le sine le pravo hem ov te mangel sine samo te vakerel sahabenge mukhen le, ola ma ka mukhen le. Ni manen le, ni sar ov mangela, agjaar ka keren ola. Samo le te dikhen leske šukar te ovel. O sahabija koga dikhle le agjaar, razočaringe pe skroz sare. Sar so izjavingja Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu. Koga dikhaja sine poslaniko alejhi selam deka tano tužno, amen sarine tužna siem. A na džanaja soske. Koga dikhaja le sine deka asava, amen sarine asaja sine, na džanaja soske. Akala leskoro radost sine amaro radost. A leskiri tuga sine amari tuga. O mangipe rotaš koreste, sallallahu alejhi ve sellem. Akala dikhle le agjaar, hem o poslaniko alejhi selam vikinela e muslimanen, hem vakerela lenge. Vakerela: Mi čhaj Zejnepa bičhalgja otkup bašo Ebul As, bašo poro. O otkup tano, vakerela, i o grlice Hatidžakiri radijallahu anha. A tumen, vakerela, džanena kozom i Hatidža sine mange bitno. A tu se muslimanengiri daj be. Akala dali dozvolinena te irana akava, ali te oslobodina? Ako akala dozvolinena te irana lake o grlica, a le, vakerela, te oslobodina, kova tumenge zablagodarno. Mili lengoro džematesko ahi. Okova kova so taro ništo sa kergja. Ako tumen akava dozvolinena te kera, me kova tumenge zablagodarno akaleske. A ako mangen i o grlica te len la sar blagodat, sar otkup, odova pravo Allah tumenge. Pravda e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam. Sa ulo mešavina, sa preselingjo. Vallahi. Hem odova kova so sine zaista. Sa ulo mešavina. O sahabi vakerela leske: Ja Resulallah, sar adava, sar amen ka la de o grlica, sar ka la la? Na len srce ahi. Ka, ja Resulallah, tu ker sar mislinea te kera, amen zadovolna siem. Sekole jekhe odlukaja kova so tu kanea. Togaš vakerela bašo Ebul As, akava Ebul As, ale ko grlica. Te irane la akava ki Zejnep. Samo akava ka zamolinav tut jekh. Vakerela: Vaker. Vakerela: Dali šaj, koga ka dža tuke, te bičhale mange me čhaj akate, te mukhela taro mekja? Vakerela: Dava tut lafi deka ka kera. Džala peske, alo kuransko ajeti. Te odvojina pes mušriko taro kova, taro muslimani. Na sminena više te oven ko nikjahi. Samo so resela o Ebul As ki Meka. Samo so resela. Na te hovavel, na te vrtinel, dengja le lafi ahi. Khuvela andre, hem vakerela Zejnepake radijallahu anha: Spremin tut, mo phral o Amar ingarela tut ko to dat. Vakerela: Soske, vakerela, Ebul As, so ulo? Vakerela: Tumaro gospodari mukhlja nešto te dadeske, so zabraninela me hem tut te ova ko isto nikjahi. Vakerela: Tamam. I Zejnep. A mangela le but ahi i Zejnep, a but mangela le, subhanallah. Na ženingja pe oj. Sa dži kote le o Allah uputingja, na ženingja pe. Lela o Amar, e Ebul Aseskoro kova o phral, se kire, te kire hidžra. Hem muk sa pala ki bitka na Bedr. Koga sa o Kurejšije tane ko pe, daj dikhena kastar o muslimanja te mudarena i. Ov darla sine lake, samo te ikalel la ka mudarena la e Zejnepa. Lela o Amar, čhivela peske jekh kopije hem strelke, lela pe hem upral ki deva čhivela la, vozinela la, sred dive, samo so dikhena o Kurejšija, ikhelena pe so. Vakerela be, tu mangea te provocirine amen ili, vakerela, sar mangi, ili mangea, vakerela, te mudarela la da tu da, komplet. Vakerela, mukhen man, ingarava e manušne lake ko dar. Vakergjen li, vakerela, prethodno, deka trebela te mukhel pes mo phral, vakerela laja. Mukhen man, ingarava lake ko dar. Akana više na važinela odova. Koga mudargja amare phralen, koga mudargja amare čhaven, koga mudargja amare kakon, koga mudargja amare daden. Me džanena la, dahi, te vakera, uništisale ki bitka na Bedar, ahi o kafira. Vakerela, akana više na važinela odova. Vakerela, togaš dobližinena pe leske te keren šteta. Amar e čhivela strelka e. Vakerela, šun man akana. Vakerela, pomrdingjen panda jekh pro tumaro, hava tumenge sovli, deka sekoja jekh strelka koja so ka ikalav la pravo ko krlo ka ingarav la tumenge. Ni jekh nane te promašinav, a tumen but šukar džanena sar me strelinava. Vakerena, ahi, ov na promašinela sine, pa nane šansa, inače. Strelkaja nane šansa te promašinel cel. Ako vakerela odote, odote ka kova. Vakerela, hava tumen sovli deka sa so isi mo strelke sa upra tumende ka ingarav len. Hem sa ko krlo ka posavav tumen. Pomrdinen samo panda jekh pro akana. Ola čhive, o Ebu Sufjan dikhli situacija. Vakerela, šaj li te beše, me ka smirinav la. Me ka smirinav i situacija, ma keren problem. Džala ko Amar, vakerela leske, što Zejnepa leske familija, Ebu Sufjaneske. Vakerela leske, šun man. Vakerela, verujn man, akava so kerea nane tuke hič pametno. Vakerela, soske sred dive ikalgjan la te kere la hidžra. Koga, vakerela, thabinem amen, koga but siem nervirime, koga siem but emotivna, soske, vakerela, na razmislingjan deka akaleja ka provocirine amen. Soske amen nane veke so mangaja sarine te odmazdina amen leske. A sar ka odmazdina amen leske, ako na leskere čhavenge, leskere najmanglenge. Vakerela, šun man, me so sovetujnava. Ingar la ko Ebu Las khere. Hem rakjate koga sarine ka soven, tu rakjate ingar la. Ma te dikhen tut niko. Čorane kera la. Vakerela, dobro, ko pravo si. I anela ko Ebu Las, avela rakjate, o poslaniko alejhi salatu ve selam, ki granica tari Meka, bičharela sahaben. Te adžikeren le, te den le e Zejnepa. Lela o Amar, rakjate ingarela ko sahabi, o sahabi anela la, iranena la palal. Akana so slučinela pes, e Zejnepa razočarinela. Mangela le but ahi. O poslaniko alejhi salatu ve selam vakerela lake, Zejnep, haljovava ti bolka, vakerela. Kozom tano bitno maksumea te džane sar. A ov sine plemenito ahi. Ov džanela džuvljencar sar, muršencar sar, tiknencar sar, phunencar sar. Sarinencar džanela. Bizo te vikinel lake, bizo te kova, ma so tu alo bijangja kuransko ajeti tu kova. Na, na. Kogja, haljovava ti bolka. Haljovava deka mangea. Vakerela, sabri. Vakerela, sabri. Dovin ko Allah. Allah inšallah ka uputinel le. Vakerela, so ačhona be, mo dad, javer osven adava. Ko poslaniko alejhi selam, samo džana sahabija. Te rodel la e Zejnepa. O ženingja pe sa Ebu Lasea. O sahabija te poslaniko, samo te oven e poslanikoske džamutre i bitno. Ništo javer, samo leske džamutre te oven. Na mangela te ženinel pe so javer. Oj smatrinela sine deka e Ebu Lase nikoj našti te smeninel le. Sar rom lake te ovel neko javer našti, osven ov. Ikljola ov, posle but berša, znači but berša nakana, pred o poslaniko te oslobodinel i koja, i Meka. Znači, kozom berš nakana. Pred te oslobodinel i Meka. Ikljola ov te džal ko Šam, karavanenca. Džana leskere karavane. 100 deve, 200 rabotniki. But barvalo ahi. O muslimanja ikalena ki izbednica, astarena leskoro karavan. Pare. Lena lestar celo sa ko karavan. E barvali pare. Sa, sa, lena lestar. Ov našela. E Ebu Las. Našela. Ola sa, celo mali leskoro anena ko muslimanja. So kerela ov? Vakerela, akala man rahati nane te mukhen. Najbolje ka ovel, vakerela, me te džav ki Zejnep, oj man te zaštitinel. I piro phiri te džal. Garavindo rakjate, džala ki Zejnep radijallahu anha. Hem vakerela lake, agjaar, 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 lele sa mo barvalipe. Zaštitin man, džanela sine deka ko adava vakti postojnela sine ko muslimanja. Ako nekas tutar o kjafira zaštitinea, nikoj na smela te kerel leske šteta, ni te mudarel le, ni te marel le, ni te kole, ni. A adava pravo sine sekastar o muslimanja. Te zaštitinel nekas. Ama tu ove leske odgovorno. Nikoj na smela te pipinel le, gotovo, kraj. Ako i Zejnepa, ako ma sikirin tut. Neka zaštitinel. O poslaniko alejhi salatu ve selam ikljola ko sabah. O sahabija pala leste. Poslaniko sam samo so dela početno tekbiri, Allahu ekber, o sahabija da phandena pe, i Zejnepa radijallahu anha vakerela ko glaso. Vakerela: O manušalen, me sijum i Zejnepe, Muhammedeskiri čhaj. O Ebul As alo akate, me zaštitinava le, pa zaštitinen le tumen da. Ola klaninena, šungela sarine, ahi. Klaninena, o poslaniko alejhi selam završinđo namazi, angja pe ko sahabija, vakerela: Dali šungen odova so šungjum me? Vakerela: Šungjem, ja Resulallah. Vakerela: Sine Zejnepa, o Ebul As tano akate. Vakerela: Adžikeren, me ka dikhav so i buti. Džala o poslaniko alejhi selam ki Zejnep, vakerela: So i buti, vakerela Zejnep? Vakerela: Mo dad alo Ebul As akate. Me ka zaštitinav. Hem vakerela lake o poslaniko alejhi selam. Vakerela: Adava pravo tutar nikoj našti te lel le, Zejnep. Sekaske adava pravo postojnela ko islam. Nekas te zaštitinel. Šun ma, mi čhaj. Zaštitin le. Samo jekh nek ovel tuke ki vodi. O vtoro nikogaš ine te ovel. Doveka i kjafiri, ma te pere ko adava te ovel leskiri romni da. Ama tano završimo. O vtoro nane. Akava džanava. Samo te zaštitinel le. So kerela o poslaniko alejhi salatu ve selam? Pošto zaštitimo tano tari Zejnepa, na sminela leskoro mali te lel. Akana na sminela, ama angleder lele le. Togaš sminela sine. E akana o poslaniko alejhi selam so kerela? E poslanikoskoro hikmeti. I mudrost e poslanikoskiri alejhi selam. Čim ov ahi, adaleske ov sine najšukar daija. O poslaniko alejhi selam. Čim ov na irangja pes ki Medina ko po pleme, irangja pe ki Zejnepa, znači, leste više počmingja te menel pes o mislenje leskoro, odredime bukjenge. O poslaniko alejhi selam vikinela sa e sahaben kola so lele o karavani leskoro. Bizo jekh te osustovinel. Akava, akava, ja Resulallah, ov tano akari, akari, akava, anen le, leda. A okova, akava, ja Resulallah, ov tano, leda, anen le. Koj sine panda tumencar? Sarine koj so sien sine? Tumen isi tumen pravo taro adava mali. Tumen lena adava, tumen zapleningjen o mali. Adava mali tumaro tano. Sekole jekhe mangava kate tane. Koj so sine? Koj so sine, angele. Ama poslaniko alejhi selam vakerela. Vakerela: Šunen. Dali mangena, pošto akana ov tano zaštitimo tari Zejnep, mangena li te iranen leskoro mali? Hem te mukha le te džal peske. Ili pak, mangena te ikeren tumenge leskoro mali, a akava mangena, adava Allah propišingja tumenge. Nikoj adaleske nane te vakerel tumenge. Samo dogovorinena pe sar te keren, dali mangena ili na mangena. Sahabija vakerena: Ja Resulallah, adava tu najbolje džanea. Ako tu vakerea deka trebela amen te irana, amen ka irana leskoro mali. 100 kamile roba, 200 zarobenike. Adava nane tikno mali ahi, but i mali adava. Iranena leske sa. Pa. Evo, poslaniko alejhi selam vakerela, vakerela: Ebul As, to mali te le, hem slobodno dža tuke. Hem cidela pe lestar ahi. Cidela pe lestar o poslaniko alejhi selam. A ni hari ni but džanela li so desinela pe sine o kasnije terno. Ov barilo pe tetkake ko keri Hadidžake. Hem vakerena deka Hadidža radijallahu anha mangela le sine sar pe čhave isto. Isto. A ov da la. Hem o poslaniko alejhi salatu ve selam sine situacija ko alela le sine taro vas, ov tikno te phiravel le. Znači, but šukar le džanela le o poslaniko, ov da o poslaniko. Ama odvingja len o dini. O sahabija koristinena prilika te keren le daveti, ja. Ebul As. Hem astarena le, vakerena leske, vakerela: O Ebul As, tu sian, vakerela, pametno. Tu sian barvalo. Tu sian vakerela tari šukar familija, tu na sian leso frdimo. Soske na haljovea ko so amen povikujnaja tut? Amen tut na povikujnaja tut te kere tuke korkori šteta. Amen keraja tut te kere tuke korist. Te irane tut ki Meka sa te barvalipaja ka živine sar idolopoklonco, sar mušriko. A vakerela sa te barvalipaja kova so tano kate, akana više alo, šaj te beše tuke ki Medina, hem te živine tuke sar musliman. Koja i tani vakerela razlika e bulas? Soske na mangea te primine akava ko so amen povikujnaja, a tu sian pametno ličnost. Vallahi, it's primo full. Znači, tumen džanena o Kurejšija, dži ki krajna mušaja sine pošukar tele. Znači, ola sine murša, ki bukvalno smisla murša. Lengere kjafira da sine murša. Bizo dar, ma darana sine ola. Ispravgja pe skroz angla lende, angla ko so sahabija, hem vakergja lende: Tumen mislinena agjaar me ka mukha me precongiri vera, sar tumen so vakerena? Akava me sijum e bulas. Hem me sijum adava kova so sijum. Tumenge parineno ili na parineno? Pa dobro, tu džanea tuke. Amen samo vakergjem tuke. Lela pe barvalipe. Iranela peske Meka. E barvalipe. Džala, vikina sa e Kurejšije. Hem diso kerela. Akava šunen ma šukar. Akava o Kurejšije, ahi, sarine čuminena le, resena pe le, a junako irangja pe. Soske? Na potkrepningja. O barvalipe irangja, a lea sine hem leskoro karavani, hem lengere karavani. Lengiri darubarela sine pe akava džala. Soske džanena le sa but jako trgovco. Hem pri hem lengiri bikinela. O manuš. Vakerela, irangjum man akate. Ti roba kozom sine? Doborom, doborom, doborom. A ti roba leskiri? Akaja li ti roba? Vaj, le ti roba. Ti roba kozom sine? Doborom, doborom, doborom. Le ti roba. Tuke? Doborom. Dali sarinenca račistingjum man? Sarinenca račistingjum tut e bulas. E, akana te vakerav tumenge nešto. Vakerela, me, panda koga sijum sine odori, me primingjum islam. Samo vakerela, džanea li so desingja pe? Aljum akate. Vakerela. Na mangljum odori da te ačhovav, pa tumen te vakeren, o Ebul As tano izdajniko. Lele amari roba, hem gelo ko Muhammed, primingja islam. Na, me sijum murš. Vakerela. Sar so lelum tumari roba. Agjaar angjum tumari roba. Sarinenge zadovolna li sien? Oj, akana vakerava tumenge. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Akana angla tumende ka la man hem ka kerav hidžra, tumen ka dikhav so šaj te keren mange. Iranela pe sa, lela pi roba. Iranela pe ko poslaniko alejhi selam pala. Ka dikhena o sahabija, adžikerena le radosna, džanena. Čim iranela pes pale, znači, ka priminel islam, ola so vetungje le. Iranela pe, vakerela lenge, me primingjum islam. Prethodno primingjum islam. O poslaniko alejhi selam asal. Hem o sahabija phenela, pa e bula, so adžikergjan akava te kere amenge? Akate leljan tu ki Meka korkori, gela na te mudaren tu. Ja so, znači, ki Meka te dža te svedočini islam, pa ki bitka ola. Pa to e murš be, aj ka mudaren tu, subhanallah. Pa namerno te mudaren. Prvo vakerela, te iranav o mali lengoro tari pravda, a dujto, ma te mislinen tumen zarobingjen ma hem me tari dar priminava angla tumende islam. Na, vakerela, me islam primingjum bašo Allah, na tari dar tumende. Murš, rahim murš, znači ki bukvalno smisla murš, o manuš. Hem dikhen leskiri pravednost, leskiri pravda, leskoro srce, ahi. E asavke srcija, asavke srcija o Allah uputinela. Okola so nane len trikija, nane len kolebljivost, nane len, abe, hajde, hajde, kova, na. Murš be, ki bukvalno smisla. So lela lendar, lela lendar, sine le li pravo te priminel islam, sarine o mali te kerel le peste. Ki bitka tano ola. Primingja islam, dobro. Barem sarine muslimanja. Na, pravda, vakergja. Me lelum adava mali, te iranav le, te iranav le. Hem svedočinela islam angla lende, hem lendar na darala, so svedočinela islam angla lende, hem taro sahabija na darandilo koga na vakergja lenge deka svedočini islam, irangja pe palo. Allah sine amare te vakera prethodnikija kola so sine plemenite insanja. Hem adaleske o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja, so hem te vakerel mange sine me verujnava. Ov nikogaš na hovavgja, na hovavgja. Po dendo lafi nikogaš na phagla. Pa kena pe sebepi baši rebuljasa de Allah mantar. O poslaniko alejhi salatu ve selam iranela leske Zejnepa. Hem vakerela Zejnepake: E, vakerela, Zejnep, pasaja akana. Vakerela. Alo, vakerela. O alo uputingja le. A ov vakerela Zejnepake, subhanallah, plemenita lafija. Vakerela: Kaj tani mi ruža koja so hrvim prvo puti? Vakerela Zejnepake. Vakerela: Ništo na meningja tut mande pa kozom hem berš gele, Zejnep. Vakerela: Ikergjum sabri koga li me ka dikhav tut samo. Aj Zejnepa vakergja leske, vakerela: Mande na smeningja tut ni jekh vojskovodco, ni jekh, na te vakerav, manuš kova so vodinela državja, halifa ili namesniko. Ni jekh uglednako, ni jekh lepotani nesavo, ni jekh plemići taro šukar pleme. Mande na meningja tut. Samo jekh, vakerela, ikergjum, ikergjum sabri ko anav e Allaheske, hem na sine dile ma te dovinav tut, Allah te uputinel tut. A džangjum, hem ubeduvajnea džangjum, deka o Allah ka iranel tut. Akava tano lengoro brako kova so sine plemenito brako. Ama insani kerela po than ko Allah tebareke ve teala, me phrala. Vallahi, billahi vakerava tumen. A o Allah tano pravedno. Ama o insani kerela po than ko Allah. O korkoro manuš kerela po than ko Allah. Bez razlika dali bilačho than ka ovel le ko Allah ili šukar. Ov kerela po than. Nikoj le na patungja le, nikoj le na družingja pes le, taro muslimanja, na, na, na. I pravda leskiri, procenljivost leskiri, o ihlasi leskoro. Sine sebepi o Allah tebareke ve teala le te uputinel le, be. Jekh puti dela sine lafi, ma, kraj. O muršipe leskoro. Adava sine o amare čerina kova so amen, te vakerav, kova keraja lenge lafi, čudinaja amen lenge, čudinaja amen. Najhalica so kova šunea, kera, subhanallah. Sar insani, znači, so kerela. Amen te astarina amen te zarobinela amen, nekoj amen na šehadeti te vakera. Celo Suretul Bekara ko džane ka čitinava. Samo te mučena. Manuš ništo, ništo, be, ništo, ništo, bašo Allah dova kergja. Bašo Allah primingja islam. Halilo, odma ko momenti te ka primingja islam, pa te mudarine da so. Te mudarine. A Allah tano but pharo te halilo pe. Hem ko te o tano. But pharo. Molina Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te kerel te zapoznajna amen akale manušenca ko dženetul Firdeus. Allah tebareke ve teala te oprostinel amare jadna, tajna, barem, tikne gunahja. Molina Allah tebareke ve teala, o Allah te pomenel amare srcija ko hajri. Ja Rab, ma ker amen te iklova taro akava mubarek masek, a isto gafletea ko amaro kalbi. Molinaja tut, ja Rabbel alemin, oprostin amenge, iran amen ko to zadovoljstvo, pomožin amen te ispravina amen ko tiro dini, pomožin amen pa amare posledna kutnakonca te kera tiro dini. Molinaja tut tebareke ve teala, sar so kergjan amen akate te kere amen agjaar ko dženetul Firdeus, e pejgamberenca, e šehidenca, hem iskrena manušenca. Allahumme amin. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema sallejte ala